Ehemmekin sirrum baladen igun ekitindana kiatun yekamu. Den sirrum hifidoni. Den bunio nyuneni kalokan. Den bunio nun. Ya padukule nyuneni. Lono polango. Adi maamiruwane maskala. Adi falawaniya. Ehemmekin toni. Ehemmekin gulakalo tukuri toni. Toni kachaha, muduga kachaha, tunjaha, kuda mudu fanya kiruga kunia kanfesiya. Adi bunio. Evara poe velita bulakaloya. Bulakala bunio. Evara vesna devara ko boileniya. Poe, tempun pandu bodoi. Then boy, then learn much ari. Then boy,